Það er til hamingju með að hafa tryggt fyrsta seti í fyrstu deild. Hvernig tilfinningin svona beint eftir leik? Hún auðvitað mjög góð. Þetta búið að vera markmið á gamla tímann og bara mjög gaman að hafa náð því. Farið gegnum tímabilið, ég meina, það svona upp og ofan fyrir áramót hjá okkur, en eftir áramót gjössanlega ef maður svona koma hálfgerða slettu bara á eldi. Já, við byrjuðum náttúrulega tiltölulega illa, sluppum með nokkra leiki hérna sem hefði alveg að tapast. En svo hvernig fundum við eitthvað mojo og duttum í gang og byrjum að hitta eins betur á þristunum, ekki illa framan af. Og við það losnaði bara alltaf einhvern veginn hjá okkur og við byrjum að spila mjög betur. Einhver myndi segja kannski líka að koma Nimrod inn í liðið, svona svo ég án þess að lasta hinn kanan sem var í liðinu, þá er einhvern veginn, virtist hann hafa opnað fyrir mikið af þetta? Hann er þetta að kemur bara alltaf annað inn í liðið, hann er virkilega góður að taka sinn mann á og fá tvöföldunina og opna fyrir aðra og svo er hann bara frábær skorari og það er einhvern veginn léttir svolítið á okkur hinum og opnaði svolítið völlum fyrir okkur. Þú varst í liðinu í fyrra sem að fellur, fyrsta skipti sem að KR fellur í 67 ára sögu í efstu deild sem er ótrúlegt í raun og veru. Uppalinn KR-ingur og ferð niður með liðinu og ert í liðinu á þessu tímabili. Geturðu leitt mig gegnum hvernig pressan var svona á þessu tímabili og hvernig þið áttu við hann? Já, það var auðvitað örgulega partur að því að hverju spilum svona illa framan að við erum einhvern veginn að hugsa um að tapa ekki frekar en að vinna. Við erum einhvern veginn í byrjunni, við erum erfið að leiki, við erum að tæpa að tapa og svo einhvern veginn loksins bara töpuðum við. Og við það held ég við höfum líka aðeins bara svona, það var það bara búið og haldarum að spila. Og við með auðvitað alltaf pressa fyrir KR að vera í fyrstildinni og við eigum bara að fara upp, auðvitað. En það er virkilega gott að við náðum að gera það. Söpudeildin á næsta tímabili fyrir KR, sleppið úrslitakeppnina sem að verður blóður. Er ekki gott að losna á hana og geta bara að fara í fyrramálið að panta ferðunum til Ibiza? Ég meina við erum að tala um þetta er annað til 9.30 og playoffs, þetta er bara alvegur playoffs. Og það er frábær leiðan við toppin líka. Já, það getur allt gest þar, þannig að bara virkilega gott að sleppa við það. Og eins og ég bara koma að spenda upp, þetta er bara frábært. En Söpudeildin annars stíðan bilið verið að þið hafi verið þar oft og mörgum sinnum áður, skilurðu. Sérðu ekki fyrir þeir að meina svona, þú veist, haldi einhvern kjarna í þessum hópi og byggja svona ofan á það? Ég held að það sé bara klárlega málið. Við ætlum ekkert að mæta aftur upp og vera eitthvað aftur í botninum, skilur, auðvitað erum við bara KR, ætlum bara að koma á krafti og bara komin aftur í deildin sem við erum í. Ég held að það sé klárlega málið. Þú haldi áfram í Vesturbænum? Já, auðvitað. Aftur til hamingju, Veigar, og gangi ykkur vel á næsta tímabili. Já, takk hérlega.